Vannoi leiset iti kichai ding ham ti hi kum sang tamtah masanga pat a tuni chan a mihon dohna nom anei jing u khat ahi. Nuclear a kithagamna jeh a kichai ding ham, ahilouleh gam le leiset hi hung gogam a, nengam a, chule mihem tam behseh jeh a thil keu kem suh chun kidouna ahin sodoh ho jeh a kichai ding ham. Gam nethei, natna hit thah thah hung sodoh ho, mihem kilah son gangchal thei ho chun mihem sugam thei vannoi pandemic asosah jeh a vannoi kichai ding hintem? Muntina mi jouse hin leiset chunga hi thil phalou ipi ham khat hung lhung ding ahi ti hi agingcha soh kei un ahi. Armageddon kiti thucheng hi vannoi kichaina thilsoh kiseina in akimangin ahi. Hiche thucheng hi Bible pumpia khatvei bou akimu in ahi. Hijongle vannoi leiset kichaina a kimang thucheng hin movie, novel chule video game tamtah semdohna in amang un ahi. Armageddon kiti hi ipi ham? Middle East gam a gal lentah tah hung pohjah ding ho khu ham? Hiche gal phalou ho hung so masanga Pathen mite ho lahtouva um ding hitam? Leiset a thanei pen gam ho, sepai le thal ho a kidouna tahbeh hung hi ding ham? Ahilouleh hiche ho sanga thil len jo, vetsahna joh hintem? Tua nahin vet ding hin, ni nununga kidouna lentah thua Bible in ipi asei mong em ti chule vannoi leiset kichaina ding ahin tahlang ding ahi. Armageddon gal hi ipi hintem? Hiche gal nukhah pen hi Bible a hoilai a kisei em? Hiche thucheng kimanna hi Bible pumpia chang khat a bou um ahi. Bible bu nukhah pen chun akimun ahi. Chuin amaho chun Hebrai paova Armageddon atiu mun laija chun amaho chu akikhopsah tauvin ahi. Armageddon kiti thucheng hi Hebrew pao thucheng ni Har chule Megiddo kigom ahin, hichu Greek paova akitopi pia kiledoh ahi. Har tichun mol tina ahin, Megiddo chun sepai hon ho kikholkhom atina ahi. Hiche hin Megiddo phaicham kiti masanglai Israel te thusima galmun hetthei tahtah ho umna mun chu akou hi dingin akilangin ahi. Hiche lai mun chet chu malaiya Elijah themgao le Baal themgao ho kidintena Carmel molsang umna chu ahi. Ahile hiche gal nukhah pen Armageddon hi Israel gam lailunga khu hung um ding tina ham? Tutadi hin Armageddon gal anaitai ti ihet theina diuvin Bible a melchihna themkhat kipe ho chu ana veu hite. Ahinla vo Daniel, nangman phat kichai tokah a din thu ho hi khahchah in, chule lekhabu chu sinkha khumin, mi tamtah hung suhlhai hung toulhai intin, chule hetna hung khangtou ding ahi. Bible a themgao Daniel chun kichentah in ana seitan ahi. Vannoi leiset kichai ding konchat le hatah a hetna hung khangtou ding ahi ati. Ahile hichu hinam? Phat chesa phabep chun chele vale na ho hi hatahpi in akikhel tan. Leiset khang 60 langpi mihem chele vale manganna pen chu sakol ahilouleh huipon a kitol kong ahi. Ahinla alhalha a lam kijotna ho chu tun vang a minute in akijot tai. Digital lama kikhelna hin thil kidang tahtah ipu ipa teuvin ana gelphah lou ho, AI technology ho bang hi ahin lhut tan ahi. Hiche Bible chang guilhunna dihset chu ahile, Bible a gaothu lekhabu ho hetna ahung khan hi ahi. Asei masa ma bangin hiche jong hi alhung tan ahi. Old Testament a themgao hon ana sei bana Jesu amatah in jong phat kichaina ding melchihna ho hi ana sei masan ahi. Chule nanghon gal kisat le kidou thuthang najah dingu ahi. Chingtheiyun, lungdong hih un, ijeh inem itile hicheng chu hung soh tei ding ahi. Ahivangin achaina hilou lai ding ahi. Ijeh inem itile vai khat le vai khat, gam khat le gam khat hung kidou untin, mun chom choma kel lhantin, natset leng intin, ling kihot ding ahi. Hiti ho jouse chu naosonat kipan ahi. Vannoi hi ivetna ahile gamu jeng thei chu, gamsung sorkar le japi thanei vaihopna chule angaiya um thil ho chedan hin, Tukhanga ichennau vannoi leiset hi kichat umtah asotan ahi. Kum 100 sungin kidouna gal len ni tah ana umin, kitomona lentah adangdang tamtah jong ana ume. Hiche ho hin gaothu seidoh ho mitna muthei jeh in aguilhung tai ti hi akicheh e. Akhangkhangin mihemten galmi kapna dingin thalpichang meikou le lob cannonball ho ana mangchauve. Ahin tun vang, gamna thei, biological, chemical le nuclear galmanchah leiset a hinkho jouse gangtah a sumang thei ho akinei gamtan ahi. Solchah John in Thuphon bung 11 chang 18na chun, Pathen in leiset suse ho asuhmangna ding phat hunglhung ding ahi tin ana seiye. Atahbeh in Jesu in jong ahung kitna ding chu akivohchon sotna ahile, ahingdoh koima umlou ding ahi, ana ti e. Chule, hiche nikho chu kisuchom lou hile, mihem himhim ahinga sohcha umlou ding ahi. Ahinla, lhenchomte jal a anikho chu kisuchom ding ahi. Chuban le angaiya um thil hoa kona settona gimnei, lingpi kihot ho, gammei kalentah ho, manthahna thei, molpohkeh ho, twisoh gimnei ho, huipi le thina thei chimpei ho, chule lamdang tah sat le dapna sa, hiche ho tam cheh cheh hi imu thei un ahi. Leiset le asunga thil um ho hi alunghang le akhoh cheh cheh abangin ahi. Jesu in ana sei ahitai. Nisa, lhathah, chule ahsi hoa melchihna hung um ding, chule twikhanglen kitum le kinon jeh a, lei chunga namtin lungdonga umte ho chunga hesohna hung um ding. Mihemte chu kichatna jeh le vannoi leiset chunga thilsoh ding ho ngaitona jeh a haisam dingu ahi. Ijeh inem itile van thahatna ho chengse kihot lengsoh ding ahi. Christan hiche kichat um thilsoh ding ho jouse hi nahin to dingu ahi tin ana hilchah in ahi. Amavang hiche ho chu akicheina ding kipatna ahibep nalai in ahi. Ahile, mihemte hin Armageddon patdohna dinga hi ipi ham khat ahin bol diu hintem? Amavang hiche hi heuvin, ni nunung lam le phat hahsa khoh tah hung lhung ding ahi. Hiche teng chule mi ama chang ngai kingailu a, sum ngailut, nomham, huset le hoitho, taitom hat, nu le pa thu ngailou, phatna ngaisah lou, thenlouna, lungsetna neilou, kihou champi mohel, hehset hat, ti kitem lou, kichat um, phatna hoa hidingu ahi. Kum sombi ijat ham khat sungsea hing ho hin, tukhanga society sung se le pha hetna nun le khan hatah le tijat umtah in akhesoh e ti hi apom lou um ponte. Noah nikho lai chun kinah kithana dinga thagum so, ama chang kikhohsahna, chule se le pha hetna nun le khan nasatah a alhahsuhna chun, vannoi leiset twisoh a kisuhmangna ahin lhunsah ahi. Lot nikho laiya nei le gou ninglhinna, thasetna, nu le nu, pa le pa kikoi, chule chapouna, hiche ho hin Sodom le Gomorrah muna mite lungthim asuboh in, hichun khopi teni vana kona meiya kihalmangna asosah ahi. Hiche jeh hin, tunia eiho phat laiya jong hi, muntina thagum soa kitha kimatna, neipapna, chule chatveina ho hin, vana kona Pathen thutanna akoulhah kit ding hi idatmo thei nalai diuvem? Leiset khang kicheina ding phat nukhah pen ilhun u toh kilhon in, Satan in mihemte chunga lheplhahna nasapen ho ahin sodohsah tan ahi. Ni nunung le Diabol natoh thilha toh kihou theina chule doi le kao thilbol theina hatah le gangtah a hung machal lheh ding ahi tin Bible in ahilchah e. Ahin Lhagao Theng in kichen tah in aseiye. Ni nunung lam le mi kimkhat tahsanna a kona pullha a, lhagao ho mi suhlamveina doha le thilha ho thuhil a hung lunglut diu ahi. Mi thisa ho toh kihoumat chepina, malaiya patna Pathen thu in aphal lou chu, tun houbung pipen ho lah jenga jong nasatah in pomin aum tan ahi. TV program ho le cinema ho a doi le kao chule lhagao lamdang natohna thupi ho kimusahna hi nasatah in ache in, adeh in khangthah ho lah a hin aminthang in ahi. Lhagao boh natohna le setna muntina athan jeng vangin Bible in chonset punna a chu lungsetna hapun cheh ahi tin ahil e. Hijeh a chu tuni nunung phatlouna lah a aphalai thanop umtah khat umsun chu Jesu gaothu seidohna le athutep chu ahi. Ahung kit ding kon le vannoi pumpia kipana thupha kihil lhang ding ahi. Chule namtin jouse hetsahna dinga hiche gamsunga thupha hi vannoi leiset pumpia kihil lhang ding ahi. Chutah le kichai ding bou ahi. Phat khat laiya chu kipana thupha leiset kol ning lia seiphong jou ding chu ahithei lou dingin kilang jongle, tun vang gangtah in missionary ho, lekhabu ho, satellite na kilhadoh ho, social media le internet ho jal in tahso in aum tai. Pathen thutah chu vannoi pumpi a gangtah in lhadoh in aum tan, huhhingna thu kihopdohna hi tunia bangin masanga ana um khapoi. Leiset kicheina phat a um ihi tauve ti hi Bible in atahlang e. Hetna khantou, mihemte neipap kilosetna le mi khotona lhahsam, ichennau leiset suhset, vannoi dinmun detlouna, doi le kaova lunglutna nasatah, hiche ho jouse hin akicheina ding anaitai ti aphochen in ahi. Vetsahna nukhah pen ho ban neichan aguilhung loi jeng tai. Aphalam le aselam kidoudal jingna chun ajona le vannoi hi Armageddon galmun ahin lhut ding ahi. Bible in hiche gal sodohna hiche chat ahi atilou vangin, abana thil umchan ding kilangtah in atahlang in ahi. Ijeh inem itile, hiche teng chule hesoh genthei khoh chungnung um ding ahi. Chutobang hesoh gentheina chu leiset umtil a pat tugeiyin aumkha hih laiye, um jong umlou ding ahi. Kibolgim gentheina ban neicha a um hi leiset pumpia alhun sohkei masanga lungset khotona thupoh hin vannoi asalvah ding ahi. Hiche jou chun vantil thaneitah chom khat vana kona ahung kumlhah kamun, aloupi chun van le leiset asalvah soh jengin ahi. Bolgim hesohna nasatah a kipat toh kilhona, Pathen a kitah Christian ho Lhagao Thenga kona thaneina kibunglha kidangtah chu chang dingu ahi. Hangsan tah a Pathen a dinga hettohsah a panga, houbung ho kisemphatna dinga kouna bol chule amangsa ho Christa henga kouna, hiche thaneina nasatah chun Pathen mite asalvah in ahi. Amaho Pathen thu a dingdet dingu chule mi jouse achonsetnau kiseh a lunghei ding le Pathen thupeh ho nit dinga atilkhou dingu ahi. Vannoi pumpia halthahna ahung umdoh tan, chule hou natong ho le houbung mihon thakhat a lhagao huhhingna dinga thathou tah a natong khom dinga Lhagao Theng in teitei a abolsah ding ahi. Lhagao Theng natohna chu ahung kiphon cheh cheh teng chule Satan in alhem hattah ahin pohdoh ding ahi. Doi le kao thilbol kilahna hung hat cheh cheh ding, mi lhemlha thilha ho, mi thisa ho mel a hung kilah dingu ahi. Ngaicheng mollem masa ho le Bible a mitheng malai mi ho dan a hung kilep diu ahi. Amahon chamna le kipana thu ho asei dingu. Chulaitah a chu adihlou hetdoh hahsa le tijat umtah kihilna ho chu aseiphong dingu ahi. Hiche ho chu Bible in gihna ape. Hiti ho chu thilha ho lhagao ahiuvin, melchihna kidang dang vetsah ahiuve. Hiche lhagao hung kilah ho hin mi ho chu nasatah a puikoi le theina anei uvin, ahin mi themkhat bouvin amaho demna thu asei ngam in ahi. Hiche laichan a hi sorkar le sakho lamkai hon leiset pumpia khangitlouna le toset pung cheh cheh hi suhtang theina tha anei pouve. Thuphon chun asei masat ahi. Agiloupa thaneina in vannoi sorkar ho chu Pathen iti hou ding ham ti dan ho asemdoh sah ding ahi. Hiche dan ho chu apatna a, apolama chu thilpha umchan pha khantousahna ding le ikimvela gam le go venbitna dinga kilang ahi. Amavang, atahbeh sei din, amahon vannoi sahem melchihna neisah ding le Antichrist pomna dinga agon u ahi joi. Chule sahem lim chun thu asei theina dinga, chule chuche sahem lim chu ahoulou jouse akitha theina dinga, ama chun sahem lim sunga chu hinna hu akhum ding, hichan geiya chu thaneina kipe ahi. Ahinla, hitobanga thil um hi khang thusima amasapen ahipoi. Esther lekhabua chun Persia sorkar in Pathen mite jouse nikhat a thana ding dan khat asemdoh in ahi. Ajeh chu mi themkhat in Pathen thupeh ho nitlou ding anoplou jeh u ahi. Amavang Esther lengnu seichampehna jeh chun amaho chu ahoidoh in ahi. Daniel bung 3 sung thusim jong chu ngaito leu hen. Babylon lengpa Nebuchadnezzar in asem sana milim lentah chu agamsunga mi jousen abohkhup ding le chibai boh a hou dingin thupeh ana bol in ahi. Ahin, Hebrew gollhang thum ho chun lengpa thupeh chu Pathen thupeh lah a anina milim hou chungchang chun kikal ahi ti aheuve. A Pathen uva kitahtah a um ding akigel lha uvin, milim bohkhup ding chu anom pouvin ahi. Chuin lengpa alunghangin, meilhum deu Jeju sunga lelut dingin thu apetan ahi. Hijongle Pathen in amaho hinkho chu lamdang tah in ana huhdoh e. Hitobang ma chun Daniel themgao jong chun Darius lengpa henga bou taova Pathen dan thupeh masapen suhkeh ding anop lou jeh chun keipi bahkai khosunga lelut in ana um in ahi. Hijongle avelin Pathen in Daniel ana huhdoh kit e. Thuphon lekhabu in, ni nunung le hitobang ma chu hiding ahi ati. Vannoiya sorkar ho hin sahem thaneina, thilbol theina noiya Pathen dan thu ho toh kitoh louva Pathen hou ding dan asem uva, mi jouse ahousah ding ahi. Hiche chu phat kichaina tengle hiding ahi. Vannoi Pathen danthu toh kikal a aum tengle Pathen mite vang chu thutah a adin u ngai ahi. Pathen thupeh kitahtah a nit ho suhgentheina dinga Satan in kichol louva vannoi akipumkhatsah ding ahi. Hiche tengtah chule Diabol in lheplhahna thahat chungnung pen chu ahin lhadoh ding ahi. Ijeh inem itile Christa lhem ho le themgao lhem ho hung sohdoh intin, ahitheile lhenchomte tah jeng jong lheplhahna dinga melchihna loupi tahtah mu kidang ahin vetsah ding u ahi. Amun tah le aum ding dan chat heihih jongleu hen, Middle East jong gahi maithei, hijongle achaina hung lhun masang chatna phat khat lai le hin, Satan chu Messiah hung kilep ma, mihemte lah a mu thei a mihem lim a hung lha ding, abol theina lheplhahna sangpen chu ahin boldoh ding ahi. Mi hip thei le ginchat thei, vahsat khat, Christa kahi tia hung kilah ding ahi. Mihem bang louva bolmo kidang nasatah tah ho bol mi khat chu vannoi thusoh bol hon hatah a thusoh abol ding u ahi. Achena mun jousea ana damlou ho dama, chule athi ho jong thoudoh dan a kilang ding ahi. Bolmo kidang lhem ho akibol a, vannoi a media in avetsah lai ahi, mipi ho chu bailam tah a lheplhah ahi diu ahitai. Mipi hon ama chu leng ho leng le Pakai ho Pakai a ana lem ding u ahi. Hiche thusoh hin vannoi a namtin jouse masanga umkhalou thujo theina asodoh ding ahi. Thusoh chun Messiah ahung tai, Jesu ahung kit tai, chule vannoi huhdoh dinga hung ahi tia thu athethang ding u ahi. Pathen thu a Jesu kamchang ho toh kibangchatna thu asei kit ajah ding u ahi. Hitia chu vannoi a hiche lim ho chu stream kibol ding, chule mi tamtah chun vannoi mu thei a ahung kilah hin Bible a kisei mit jousen amu ding ahi ti guilhunna ahitai tia adihlou tah khat chu atahsan ding u ahitai. Hitia chu vannoi a hiche lim ho chu stream kibol ding, chule mi tamtah chun vannoi mu thei a ahung kilah hin Bible a kisei mit jousen amu ding ahi ti guilhunna ahitai tia adihlou tah khat chu atahsan ding u ahi. Vannoi a sakho tamtah ho thuhil le gaothu seidoh ho ivet le, huhhing khat hung ding ahi ti kinemin angah lel un ahi. Judate chun Messiah hungna ding angah jing uvin, Muslim hon chubang chun Jesu hung kitna ding angah uvin, Hindu hon a Pathen u Vishnu asomchanna a hung pen kit ding agaldot jing uve. Buddhist hon jong ahou lekha uva Buddha hung pen kitna ding Maitreya chu ave jing un ahi. Hicheho jouse taona le gaothu guilhunna hidinga hung kilang chu hiche mi khat vahpem pum jeng chu ahitai ti chu tun imu thei tauve. Hijongle Bible in Second Corinth bung 11na a chun eigih chah uvin, Satan chu vantil vah banga vah a hung kilang thei ahi ati. Amavang da umtah chu mi tamtah in alem u chu Jesu ahipoi. Pathen chapa a hung kilep Satan joh ahibouve. Diabol in hitia abol jeh a chu vannoi a sakho lenpen ho akipumkhatsah jouva, chule Pathen houdan alhem, adihlou ahin suhhat ding ahi. Hitia chu Diabol in mihemte chunga lheplhahna nasapen aboldoh ding chu ahin patdoh ahitai. Satan lheplhahna in vannoi ahip ahitai. Athilbol theina le athaneina mangcha a akibungkhen ho akipumkhatsah ding, tahsan chomchom ho jousea hou lamkai ho jong athujo ding ahi. Lhagao lama lamkai atamjo in akilepna sapa chu thanom tah a asan dingu, chule aman ahin pohdoh Pathen houdan dihlou jong chu apom diu ahitai. Settona ho vannoi a atam cheh cheh tah jeh a Messiah lhempa in apom le atosot thuhil doctrine ho chu houbung lamkai hon vannoi juisah teina dinga ahin no dingu ahi. Hetna neipa in hitin asei e, vannoi a mi jousen ikibungkhen nau eima eima sakho tahsanna ho chu ikoidoh uva, ihung khom lou laiseuva tosetna ho hi um jing ding ahi. Aman asei ho hi koitobang ama chama abol lou um ahile, mi jouse a dinga thilpha ahina dinga, gotna umsah ngai ahi. Mo vet thim pou hitin, thupeh sukeh mi ho hi nokhum pan tau hite, amaho lungtah jeh a hi vannoi pumpi genthei ahi. Ahinlah hichu mi jousen asang deh poi. Mi themkhat in hitobang lheplhahna nasatah hi Bible in ana hilchah ahitai ti ahetdoh dingu. Hiche Messiah lhemtup le doi chu Pathen thupeh ho a kona miho puimang ding hi ahi ti ahet dingu ahi. Khongai tadiuvin lang, ipi nasei ham phaten gel phakit in. Kipumkhatna ding jeh a Pathen thu toh kikal a thilbol ding ti ihiu le, nasatah a ichih thei u angai e tin kagel e. Hichea hin Pathen thupeh ho le Jesu tahsan thu nit mitheng ho thohhat ji thu akilang in ahi. Hichea Satan vantil vah banga akilahna hi amasapen ahipoi. Jesu gamdai gam a lhep a aum a chun, Satan chu vana kona thupo loupi tah khat bangin ahung kilep in ahi. Ahin, Pathen thu nunglou dia Jesu alhep a chun, Diabol hina dihtah chu ahung kilangdoh tan ahi. Hibanga chu, hiche doha mangcha a, avela Diabol in Pathen danthu suhkeh dinga vannoi pumpi alheplhah got ding ahi. Koima Pakai ni soh ahithei poi, ijeh inem itile aman khat hotbol intin, khat joh angailut ding ahi. Ahilouleh khat na hakai intin, khat joh ana sahmo ding ahi. Vannoi hi thulhuhna bolna ding phat chu hunglhung ding ahi. Christa lhem le vannoiya kidouna in, vannoi mite hi hon chom chom ni a ahin hopkhen ding ahi. Hon khat chu Pathen thu jui ahin, chule hon khat chu Messiah lhem juiya sahem hou ding tosot ho ahiuve. Angaiya um thil hoa kona tosetna ho hin leiset chung asuh jinga, chule vannoi sum le pai dinmun kilong le a kemsoh a alhah manga chun, mi jouse lungling launa le lungkhamna in alo dim tai. Sakho thu hi mi jouse lungthima um thupi lenpen ahitai. TV, radio interview ho le court sunga Pathen nungjui dihtah ho chu vannoiya vaihom ho masanga adingun, houdan dihlou japi chunga kisom chu adoudal nau jeh ho Bible a kona hangsan tah le kilhong jal a asei ding u ahi. Pathen thupeh ho le hou dihtah kiti chu ipi pi chu ham ti hi kihoulimna jousea thupi ahitai. Pathen Lhagao Theng kaihoina jal a Pathen sohten Bible dihna nelpeh theilou mangcha a miho ahetthemsah nau jeh chun, vannoiya mi sang tamtah in ahoubung u thisa chu achoh hing kit un. Jesu nungjui dihtah ho chu minthang hih jongleu, amahon ajop tauvin ahi. Hiche ho hin japi thukalna ahin lhut tan, vannoi pumpi chu thutah a ding ahilouleh thutah douna dingin akikhen tai. Achonphalou chun chonphatlou bol jing hen, aboh chu boh jing hen, chule achonpha chun chonphat bol jing hen, athenga chu athengin um jing hen. Dohna um chu Pathen thu inun diu ham, mihem thu joh inun diu ham, ti ahitai. Mihem chondan thupi tah ho le Pathen thu in vannoi pumpi chu loi nia akhen ahitai. Langkhat a Pathen mohor chang ho ahin, chule alangkhat a sahem melchihna kilah ho ahiuve. Chule ama chun aneo alen, ahou avai, chamlen le soh, hicheng jouse chu akhut jet lam u ahim, achal uva ahim a, melchihna chu aban neisah ahi. Chule chuche sahem melchihna amin chu ahilouleh amin number neilou chun joh thei talou, joh thei talou ahi. Hiche teng chule ngailutna kot chu vannoiya dinga kikhah det chat ahitai. Amangthah ho dinga Pathen lungsetna chu kimulou ding ahitai. Christa aniveina ahung kitna chu lhungvahchal ding ahitai. Ahin, mihem chunga hunglhung hesohna nasapen gamna hise ho abanbana hunglhung chu vannoiyin athoh ding koncha ahitai. Hichun vantil amasapen chu achen, vannoi leiset chunga asum lheng chu abung lhatan ahi. Hichun sahem melchihna nei le alim hova chibai boh mi ho ti chunga chun anat hoiset tah tina achutan ahi. Hise gimnei dang gup ho chun ajui paiyin, twikhanglen le twinah jouse thisan asoh tai. Chuin vantil athumna chun luidung le twinah ho jouse a asum lheng abung lhan ahile, hichun thisan asoh tan ahi. Chule nisasat nasatah in mihem akah dinga tha kipe ahi. Chujouvin sahem kulpi ho chu muthimin atom tan. Chule Euphrates vadung chu akang tan ahi. Bible thusima hiche natna hise ho hi Juda nampi sohchanna a kona lhatdoh a aumnau melchihna ana hi e. Natna hise ban neicha a ahung lhun a chun, vannoi mi lungling laova um ho chunga kichat tijatna in vai ahom tai. Hiche hesohna phat sunga hin asohcha ho chun khopi pamlang mun gamla tah ho a chun akhosauvin, Pathen vantil ten amaho chu avengbit un avah ui. Adang ho chu songkul thip lah a chun akilehlut in ahi. Mihemte haimilin um jongleu, Pathen in vang amaho chu ahaimil poi. Amavang thil hicheng chu ahung sodoh masanga, amahon nachung uva akhut alhah uva, nabolset ding u, akikhop nau le songkul a dinga napehdoh ding u ahi. Masanga Israel chate Egypt gam a hung lha gamna hise hoa kona venbit ahi bang uva chu, mi kitah Pathen a ho vang chu natna hise hoa kona venbit ahiuve. Hiche phat teng chule genthei hesoh thoh dinga mihon nangho nahin pehdoh ding u ahi. Ahinla, akhon ni geija thohlum keiya pangdet pa bou chu huhhinga um ding ahi. Chuphat le chun, tahsan um ho cheng chu phatah a kingaito pha a, lunggel a kikholchilna phat hahsa chu ahin to ding u ahi. Angaito u chungnung pen chu Pathen toh ikikah u dih hinam ti ahi. Akhonna in amahon Pathen thutep ho asong uvin, cham le lungmonna in alungthim u ahin lo tai. Christa lhem thusahna in Pathen thupeh nit ho jouse douna in vannoi pumpia lamkai chom chom hon dan thupeh asodoh uvin ahi. Chule sahem lim chun thu asei theina dinga, chule chuche sahem lim chu ahou lou jouse akitha theina dinga, ama chun sahem lim sunga chu hinna hu akhum ding ahi. Ahesoh amangthai ho chun athoh jou lou u hise hoa kona olna thei ding kilepna umsun chu amaho douva pang ho tha ding suhmang ding chu ahi ti atahsan uvin ahi. Pathen thu tuhdetna chule athupeh ho nit Pathen mite ho chu holdoh a tha chimit ding ahi ti thulhuhna semdoh in ahung um tan ahi. Tua hi Armageddon gal kipatna ding dinmun gontup ahitai. Henge, koi hile nathat chan u chu Pathen dinga napha tonga kingaito ding phat chu hung lhung ding ahi. Tunia jah ding le atah dinga kilom lou hijongle, vannoi pumpia tha ding thupeh uma chu Pathen tahsan chate jouse akigihna phat hung lhung ding ahi tia Bible in asei masat ahitai. Chutah chun gol chu numeinu chunga chun alunghangin, amanu chilhah ho Pathen thupeh nit le Jesu Christa thu hettohsah jop amoh chengse chutoh kisat dingin akondoh tan ahi. Tahsan chaten kiselna ding mun gamla le mun kamlah ho ahol laiyun, migilou ho chu leiset kol kimvel a akithejah un, Pathen chate ho chu tha ding mat dingin kingalouvin ahol jing uvin ahi. Amangthai ho chun Lhagao Theng atonsotna dia alungphatmosah mang kei u ahitan, tua hi vantil phalou hon athunun u ahitai. Ahin jan khang kimin, veuvin mou in neipu ahunge, alamto dingin potdoh un, tin akisam tan ahi. Phat hahsa pen laitah a chu akhang khanga kingah sot tah kinepna chu tun atah in ahung lhung tai. Pathen aw thunei tah chu akija in, akichai tai, ahin ti. Van kithim gin aw chun van ho ahin hot ling tan, chuin mihem in ahet khah lou lingpi akihot in ahi. Pathen chate ho chun ahuhhingpu le avantil ho jouse ajona khat a ina pui dinga ahung amu dingu ahi. Veuvin, ama mei ho toh ahung kilhon e, chule mit jousen amu ding, asun ho tah jong chun amu dingu ahi. Chule leiset namtin le phungtin in a-op achup chup dingu ahi. Hiche hi guhthima lahtouna secret rapture kiti chu ahipoi. Leiset chunga mi jousen hiche thilsoh loupi tah chu amu dingu, mi atamjo tija dingu ahi. Migiloute chu beidong tah in songpi le leiko songko ho adalun, lengho leng thengtah hung nai cheh cheh a kona kisel ding mohseh in ago uvin ahi. Ajeh chu Pakai chu amatah a-o toh, vantil pipui ogin toh, chule Pathen sumkon gin toh kithoa vana kona hung kumlha ding ahi. Chule Christa a thisa ho chengse thoudoh ding ahiuve. Vana kona ging, sumkon ging tah chu akijai. Huhhingpu ogin ngai nasatah chun khangtina mitheng imu ho chu hinna a akoudoh tan ahi. Nu le pa le achate thina le natna a kikhen ho chu tun kikhen kit talou dingin akithah gop khom tauvin, atahsau loupina kipe chu tonsotna dingin avah emsel e. Leiset dung le vai lhung keiyin mitheng hon tamtah ho a-imutnau vuikhu a kon ahung thoudoh tauve. Tun vang khangnouna, loupina le thitheilouna tahsa kivonin ahung kilah tauvin ahi. Tahsa natna le solna nung ima umlouvin, ahuhhingpu u toh van thamjol a kilamto dingin alengtou tauvin ahi. Chujoule eiho ahing nalai amo chengse hi, amaho chengse chutoh vanlaijol a Pakai lamto dinga meikonga toltouva i-umkhom dingu, chule chutia chu a-imatih chana Pakai toh i-umkhom jing dingu ahi. Phat hahsa sunga hing nalai mitheng ho jong chu akikhel un, noi lama vannoi leiset nasatah a kihot linga akisuhsetna dalhan, leiya lhatdam chate vanchung lama chun alengtou tauvin ahi. Amaho chu vantil janel lah a ahuhhingpu u koma gajao dinga lahtou ahitauve. Hesohna, chonsetna le gimgentheina atonsotna dinga adalhah u ahitai. Pakai toh akikah uva kikhenna pondal chu tonsotna dinga lahmang ahitai. Tun vang a Pathen u le avantil ho kimaito in aveuvin ahi. Chule hiche teng chule dan suse a chu hung kiphongdoh ding ahi. Ahinla Pakai kama kon lhagao chun ahal vama, chule ama hung kilah a chu asuhmang ding ahi. Second Coming sungsea leiset chung hi boina pum dima dim ahi. Diabol pen jahna huipi laiya chun leiset akithing keh in, twikhanglen asouvin, twikol ho amanggam tan. Chule vanthamjol thimchet chun leiset gelpi lentah tah in ahin deng tan ahi. Migilou ho thilong chu leiset taldeh chunga chun thangdeh in aum tan ahi. Leiset kisem til a patna amasapen a din leiset hi mihing koima umlou helna asoh tai. Chuche nia Pakai mitha chu leiset kolmang langkhat a pat langkhat gei hiding ahin, amaho chu kilunghempi lou ding, kichomkhom lou dingu, vui jong kivui lou ding, amaho lei chunga eh a pang dingu ahi. Pathen adoudal nau ga ve dingin Satan le avantil gilou ho bouseh chu dalhah ahitauve. Asuhset u vannoi leiset in aum kimvel un, Satan le avantil ho chu leiset a kum 1000 akihen den u amu tauve. Leiset thimchet gamhel a chu kihen ahitauve. Hichu Bible version themkhat in kokhuh mang bei, bottomless pit tin, chuche laiya leiset dinmun seina in amangin ahi. Chuin lei-ong hehna le thihkhao khat choiya vantil khat vana kona ahung kumlhah kamun ahi. Chuin ama chun dragon, gul lui chu, hichu Diabol le Satan ahin, amanin, chuin akanin kum 1000 geiya dingin lei-ong a chun aseplut tan ahi. Anungjui thei le ho toh Satan achangseh a kingaito a, akigotna ding anga ding bou ahitai. Akiheina lamlam uva khopi kisugamhel le gammang kihal gamke ho chule mithi gu le chang go thangdeh jeng amu uvin. Hiche ho jouse chu vandouna a gal apat ga ahi. Hitichun kokhuh mang bei lentah khat sunga akihenin, lhep ding le thunun ding neilouvin, Diabol chu agim hesoh lheh in ahi. Satan le avantil hon athina dingu akigel diuva dalhah a um laiyun, lhatdam chate vang seijou lou van loupina chun anomsa tauvin ahi. Ahin mitmu khalou, na jah khalou, mihem lunga lut khalou, Pathen in angailu ho dinga agotsa chengse chu, tin akisun e. Hiva miho chun leiset a phat hahsa ato lai uva, lhasetah a akikhenpisa angaicheng ho toh chun kimuto uva, kipa thanopna anei dingu ahi. Leiset a nasatah a ana kidou ho jong kimaito a kimuto dingu, lungthim kikhelsa puma akikhelnau thusim kidang tah ho chu aseikhom dingu ahi. Chuin ama chun kajah a, kelngoi nou ji kipuina golvahna a kikou ho chu anunnom ahiuve, tin sunin eiti. Chuin ama mama chun kajah a, hicheng hi Pathen thudih tah ahi, ati. Tun kelngoi nou mopui golvah lentah, Khang jousea golvah lenpen a chun, golvah an semthem pen Jesu amatah in neh ding don ding atwipen apeh ho ne ding chun atou tauvin ahi. Amasang uva dokhang chunga chun van an ahung kilui tai. Insung mi, loi le gol cheng ho leiset a akimuto lounau sottah nung amasapen a dingin atoukhom uve. Thina in akhen ho jong tuhin akimuto tan, kipana maivah alange. Hijeng jongle kipana chungnung pen ding chu lhatsaten alhandampu mel kimaito a amu u chu ahi. Nangho lungkham hih un, Pathen tahsan un, keima jong nei tahsan un. Kapa in a chenna in nom tamtah aume, umlou hile najah uva kasei tahih ding ham? Ajeh chu keima nangho ding mun sema che ding kahi. Chule nangho ding mun sema kache ahile, keima umna a chu nangho jong na um theina dinguva keima hung kit ingting, kahenga dinga kahung pui ding nahiuve. Chuin lhatsate chu angah uva pang avantil hon apuiyin, Jesu in agonpeh in hoitah hoa chun apuiyun ahi. Leiya ahinkho mandan chungchang dohna tamtah anei ho chu vantil hon themthema adonbut dingu ahi. Amahon itobang tah a thulhuhna neocha cha abol ho le midang ho ataopeh jingna chun atonsotna dinga ga sodohna anei em ti amu chenset dingu ahi. Mutheilou lhagao gal akimvel a kisat ho chule mi athujo theina uvin mi hinkho tamtah iti atohkhah ham ti chu ajon kheh a ahetthem dingu ahi. Chuin Pathen in thutan a pang dingin amaho chu akouvin, lhingkeiya phondoh thengsel dingin amasang uva chun amangsa ho thu kijihlutna jouse chu aphongdoh tan ahi. Amangsa ho lunggel kiselguh jouse chu kichentah a tahlang ahitai. Mi jouse dinga lhagao gal kisatna chu tahlangin aumtai. Vantil phalou ho chaloh dan le lungput ho jeng jong kichentah in akimutai. Mithengten vannoi thu atan dingu hi nahet lou u ham? Eiho hin vantilte thu kisan itan dingu ahi hi helou nahiuvem? Hichea Pathen hina kichehtah le lungthengtah ahina hi akidange. Amangsa ho chungchang kijihlutna ho chu amihem chankhompi, leiset hinkhoa hahsatna hethem ho mama chun phatechan avepha kit uvin ahi. Amangthah ho thuseidoh le natoh ho jouse chu Pathen thua kileptoh ahi. Chuin ajona kheh in gotna achan diu Pathen thutan lhahna dihtah chu nemdet ahitai. Chuin keiman laltouna phabep khat kamun, achunga tou ho chu thutan vaihom apedoh un ahi. Chule kum 1000 Christa toh achengkhom un vai apukhom ui. Hitichun phat ache che in, vana chun vannoi huhhingpu in mithengte jouse toh phat hoitah in amangkhom in ahi. Pathen in mihem lhatdohna dinga bolthei jouse abol ahi ti chu mi jousen ahen, alunglhai sel uvin ahi. Ajona in kum 1000 akichai chun, Jesu le alhatsate leiset a kile dingin akigong tauvin ahi. Satan le avantil ho chule amangthah hon athilbol anatoh phalou ga amu diu nukhah pen akimaitopi diu phat chu ahung lhung tan ahi. Mi lungneng hon leiset ahin lovah dingu ahitai. Ahinla, Satan akinga hih laiye. Armageddon galpi pen kisat ding ahi nalaiye. Vana kum 1000 cholngahna jouvin Christa le lhatsate Jerusalem thah toh leiset a tun ahung kile kit uve. Chule a inneipu henga dinga kijema kigosa dem mounu banga khopi theng Jerusalem thah chu Pathen kom vana kona ahung kumlhah keima jonin kamun ahi. Van khopi chu kam hela um leiset a ahung naiyin, chuin Jesu in khang jousea migilou thisa ho chu alhankhuh uva kona hung thoudoh dingin thu apen ahi. Chuin phat jouse le mun jousea huhhinga umlou ho Pathen anga chun ahung ding tauve. Amangthah ho ahung thodoh a chun, athi kon uva mihem tahsa apoh bangbang chun ahung thoudoh in ahi. Chule chuche nikho chule Jerusalem mai solama um Olive mol sanga chu akenga hung ding ding. Chule Olive mol sang chu solam le lhumlama alaitah a kehlha a phaicham lentah hung soh ding ahi. Jesu ahung kumlhah chun akenga Olive mol atongkhan ahile, lingpi nasatah a kihot in mol chu kehni asoh in, chuin phaicham lentah asoh tai. Chujouvin Jerusalem thah Pathen khopi lentah chu vana konin ahung kitolhan, Jesu in asem phaicham a chun khopi bulpi chu ahung kingatai. Chule kum 1000 chu alhin tengle, Satan chu akihenna a kona kilhahdoh a, vannoi leiset ning li a cheng namtin vaipi, twikhanglen a nel dijat, Gog le Magog chu duha a lhemlha a galsat dinga, kikhopsah dinga hungdoh ding ahi. Kidangtah in Satan in Pathen khopi hunama touphate go dingin migilou ho chu ahin kaikhom kit thei nalaiyin ahi. Gal lamkai lentah tah ho le sepai ho, Alexander the Great le Caesar, chule Napoleon kiti ho, akhang khanga mi ho chun ahetna athepna ho ahin pudoh khomun, ahin mangchauvin, gal nasapen le nukhah pen dinga kihe Armageddon galpi pen ding chun akigong tauvin ahi. Bible in sepai hon tamtah kigomkhom chu Gog le Magog tin aseiye. Hichu masang laiya Pathen galmite vetsahna min ahi. Khopi nokhum dinga kijot dingin Satan in thu apen ahi. Leiset a gal umtil a patna leiset vaipo ho athu thua ana koukhah lou sepai hon tamtah chun Jerusalem thah lam amano tauvin ahi. Hiche doudalna nukhah pen a hi amangthah hon alung akhel hih khel uve ti atahlang un ahi. Hitheile Pathen alaltouna a kona akailhah uva, khopi jong chu hunama alah dingu ahi. Ahinla ahetdoh lou u chu ipi ham atile, panna bei gal abol pat masang uva gal alalsau ahitai. Chuin amaho chu leivai khah tanin alei demin akonun mitheng ho ngahpho le khopi dettah chu aum kimvel tauve. Chuin phatlot louvin khopi chungvuma chun Pakai alaltouna a atouvin ahung kilah in ahi. Chuin migilou ho galbol ding tohgon imalou chu gangtah in atangden tai. Chuin laltouna len chungnung abana bang khat le achunga toupa chu kamun. Ama angsunga kon chun vannoi leiset le van ajam mang tan ahi. Hiteni ding chun mun akimu tapon ahi. Pathen anga chun mithi ho jouse alen aneo adin kamun. Chujouvin lekhabu phabep khat aphong ui. Chuin chuche lekhabu a kisun dungjui chun mithi ho chu ama ama thilbol dungjui cheh in athu atan tauvin ahi. Pathen loupina maiya kicha pumin abohkhup un, hinkho ana man dan u ahung kilangsoh in ahi. Amangthah hon achonset boldoh ho jouseu lungthim natah in akihetdoh un ahi. Amahon se le pha ahetnau aphatseh a asuhthip uva, Lhagao Theng ngehna aphatseh a anungsun jing u chu ahin kigeldoh tauve. Konkhat chun achonsetna ho, atolthana, danlouva achonna chule thilse abolna, asel manga min ahetlou ahitai ti tahsan in athisan un lhankhuh ana geipi uve. Amahon Luke bung 12 a kimu Jesu thusei ho chu atoh tauve. Ahinla akiphongdoh lou ding akisel a imacha aumpoi. Chule hetdoh lou ding imacha aki-ima jong aumpoi. Amasang uva ahinkho chesa ho kicheh tah in akivet un. Amahon ama chama huhhingna chu akisan lou ahi ti lhagao mangthai ho chun akihet chenset un ahi. Mangthai ho dinga da umtah chu khopi sunga um ho lungmonna le kipana chu amaho a hilou hel ding ahitai. Kinepna bei lengvaina lunggel in ahin phah chu aseiji umlou hel ahi. Pathen thutanna dihtah themmo ahinau chu Pathen doudal ho chun anol thei pouvin ahi. Okhat in, Vo mithengte lengpa, nangma lampi adih in akitah e, tin asam un ahi. Chuin amaho abohkhup un, hinna lengpa chu chibai aboh ui. Hijongle Satan lungthim chu akikhel poi. Achaina a dingin pan ahin la thah in, achaina a dingin Diabol chun Pathen lenggam kikham jou louva bulu dingin migilou ho khopkhom ding ago kit in ahi. Aman alheplhah mi janel simsen lou ho chun ama thu ala tapouvin, lungsatna in apumboi tan. Diabol chunga achu uvin, chule khat le khat chunga achu uvin ahi. Armageddon gal akhonna ahung lhun chun, kigih man louvin vana konin mei le kat ahung lha in ahi. Leiset apohkeh in, leiko-noi ho a konin mei apohkeh tan ahi. Migilou ho chu meidil in avallhum tan ahi. Amavang michonpha ho chu Jerusalem thah kotpi sung hoa chun bittah in aum uve. Chule amaho lhemlhah a Diabol chu mei le katmei katdil sunga chun aseplut tauve. Meikong chun leiset asuthengin, migilou ho jouse anatoh thilbol dungjui cheh a gotna chang ahitauve. Amaho kisuhmangna a chun Pathen lungthima nopna le kipana aumpoi. Ajeh chu amaho jong asemsa ahiuve. Ahin amahon tonsot hinna thilthonpeh sang chun chonset man joh akilhen uvin ahi. Chonset man chu thina ahi. Hiche gotna lenpen chu Jesu in cross chunga ama kisan ding ho jouse khela ana thoh ahitai. Ahin da umtah in amangthai ho chun hiche thilthonpeh chu asang pouvin, hijeh a chu amahon chonset man gimnei chu akipeh dingu ahitai. Ajeh chu veuvin, meilhumpi banga kading nikho chu ahung lhunge. Chule mi hoitho jouse le thilse bol ho jouse changpol bang diu. Chule mi khanggilou ho chu nachotpha uva, amaho chu nakengto noi uva, meivam leivui hidiu ahi. Vana cheng hon o thongin asamun. Tijat umtah Satan vaihomna tonsot a akichai tah jeh chun Pathen avahchoi uve. Cham le lungmonna a vanmun jouse abit tah jeh chun Pathen in van thah le lei thah semna ding lunggel ahin gel tai. Chujou chun keiman van thah le lei thah kamun ahi. Ajeh chu van masa le lei masa chu kitolmanga ahitai. Twi khanglen jong aum tapoi. Meikonga leiset akisuhtheng jouvin, Pakaiyin thil thah semkitna anatoh loupi tah chu apan tan ahi. Lhatsate in thanom le lamdang sa in thilsempa huhhingpu in anatoh ajom chu aveuvin ahi. Vangam um ding dan chu itobang tah in gel lamdang jongle chun, nagel phah chan jouse sanga sangtah a akhokhel ding ahi. Natna, lunghemna, thina, umkit louna, ngailutna mongbai, hoina le chamkimna a kisem mun ahi. Leichung le twiin avelin ahing thei jouse ahin lodim kit tai. Simjou lou thilsem loupi jat chom chom hon a in thah nomtah chu lungmong selin akhol lele uvin ahi. Mi suhal vanhui kho athengset in anomin ahi. Leiset hi Pathen thilsem loupi tah le chamkim kitahlahna thupi tah khat ahung hitai. Chonset le hesoh gentheina nung ima aum tapon, amang hel tai. Kichang ngailutna in lungsunga vai ahop kit talou hel ding ahi. Koima thivuina a che um kit talou ding, koiman kitha kimatna ato kit lou ding, changa uma lunghelna, dammona le thina ato kit talou hel ding ahi. Chule amit uva amitlhi chengseu athehhul ding, chule thina um talou hel ding ahi. Chule lhasetna le kana, chule nat thohgim um talou ahi. Thil masa ho chengse chu kitolmang soh ahitai, ati. Hinkho chomna jong um talou ding, thi kit talou dinga Pathen chate chun adoi le atup sangpen ho phathei dinga jalen ahitauve. Hetna angahna umlouva hol jinga umna chun lungthim asuhalin akhantousah jinge. Lhatsate chu leiset bouva umden lou ahitauve. Pathen vanthamjol mongbei kidang tah ho khol le dinga vanmun hoa lenle theina jalenna anei tauvin ahi. Vangam chu cham le lungmonna chamkim umna mun ahin, Pathen ngailutna le midang ngailutna in mi jouse lungsung alo tan ahi. Vanmun jouse bitna chu alhingsel tai. Jerusalem thah chu munpi ahin, semsa mihing jouse Pathen vaihomna noiya chun akipah thanom un ahi. Tonsot manthahna a kona huhdoh a um ho chun asempau toh kikankhomna jat chom beh van midang hon ahetthem jou lou ding anei un ahi. chonset le chonse ho tonsotna suhmanga aum vangin, Pathen douna gimnei anung khat aum den e. Hichu vannoi huhhingna dinga Jesu in natgim athohna maha ho chu ahi. Vangam hoina le loupina vah a chun, lhasetna le lungnatna thei, lungthima lungchin um ho chu ol ol in achemang tan ahi. Sopi, Bible thutep chun, ahung lhung ding lenggam hi nang dinga jong natonsot in hithei ahi ati. Hiche hi atahbeh ahi. Hijongle nangma tah in, nangma chama nakisan ngai ahi. Pakaiyin thildang jouse sanga nangtoh hiche leiset kisem thah a hi chengkhom dinga nadei ahi. Tunin ama hi hin jot ding kilhen in, nakisih louhel ding ahi. Taona chomkhat nei hitin Pathen henga thum hite. Pakai deium, kachonsetna ho jeh a nakipehdohna le nangailutna loupi tah jal in kakipah e. Kinepna le tonsot hinna nahin pehna dingin nathi in, nathou kit e ti katahsan e. Kalungthim neilamhil in, kahinkho neilamkaipeh in tia kathum ahi. Niseh in nahenga neikai naiyin, ka Pakai le kahuhhingpu in nangma kakisan e. Chule nahung vah kitna dinga phasadema um ding kanom e. Ngailutna dimset nathutep jeh in kakipah e. Kataona nangai jeh in kakipah e. Jesu minin kathum e. Amen.